Siemanko, witam wszystkich i zapraszam na mocne pierdolnięcie. Pozdrówki dla normalnych ludzi, dla normalnych chłopaków. Tak, Jimmy Fanatyk, to dla was. Elo, elo, to jest kurwa polski rap. Tak, Jimmy Fanatyk, elo. Lecimy. Ogień. To jest polski rap, w nim zawarty do ludzi przekaz. Ta muzyka niesie się po miastach, żyjemy tym, to pobudza nas do życia. W tych ciężkich czasach nie widzę w tym kurwa żadnych tutaj wad. Jest to niezbędne jak dla człowieka nad głową dach. Gdzie mi nabicie witam tutaj was, stoję na scenie dla was, dopóki mogę. To tworzę w głośnikach jak słyszysz bity hardkorowe. Kiedy piszę, dzień płonie, jestem zjarany, czuję się jak w koronie. To się w porządku, to pomogę. Nigdy swego brata nie zawiodę, wiem co to znaczy bieda, więzienne życie spierdolone. Tak, wspomnienia, wolności zamydlone, wychowany przez ulicę, by zapomnieć o problemach często ćwiczę. Nikt nigdy nie będzie mi mówił jak mam żyć, ciężko zapierdalam na swój byt. Oczywiście pierdolę policję, będzie lepiej, to dla mnie nieprawdziwy mit. Teraz pozdrowienia dla dobrych ludzi, dla dobrych kobiet oraz dla was, których się kurwa tutaj nie znudzi. Także pozdro do więzienia, ta, jestem Jimmy, dobra muza, to się nie zmienia za oczy, ta. Rap, polski rap, ta, yo, pozdrówki, ta, kurwa, pa.